Ardanqbae-eu sanqbof. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 14. Lortav binyaef ghae-euq khoerngae, Aqlaqpeqlar-aq, Siqnar-euq sanqpaq geuf-awr, Aqliroq-aq, Erlaqsar-euq sanqpaq geuf-awr, Sheqdorlaq-oq meur-aq, Erlamq-euq sanqpaq geuf-awr, Tirdaq-aq, Goryiv-euq sanqpaq geufluf ngae, aqyawfmaf Sordoq-euq sanqpaq Beqlav, Gormorlav-euq sanqpaq Birshav, Aqdaqmaq-euq sanqpaq Shinaq, Zeqboriq-euq sanqpaq Sheqmerbeq hawr-eu Berlaq-euq sanqpaq-anr guirdeuv-euq mae. Berlaq-aq, Zor-a-anr aermawf-eu mae. Sanqpaq heudeuq dawqtawvluf, Sirdmq ghaqlawq-anr uiqler gmler taq-euq mae. Sirdmq ghaqlawq-aq, Saqdeuf-eu iqmalavshav mae. Aqyawfmaf Sheqdorlaq-oq meur uvlanr-eu lafov, 12 khof jawr byanlaf-awr, 13 khof byanlar ngae puiq-euq mae. Khoernar, 14 khof byanlar ngae, Sheqdorlaq-oq meur hawr-eu aqyawf-euq paw pyawq-eu sanqpaq deuq oeka-awr, Aqshar Teqlov Kaqnaiq meuq-anr jawr-eu Leqpar-ir tsawrjeuq hawr-eu, Haqma meuq-anr jawr-eu Zuqzmq tsawrjeuq, Shavbeq Kirliraqtav meuq-eu daega-anr jawr-eu Ermiq tsawrjeuq-anr deuvle-awr, Seqir gawqjawq doeni jawr-eu Horliv tsawrjeuq-anr deuvle-awr, bawrtsanq bawrdanr-euq dawqpae jav-eu Erpaqlaq meuq-anr keuvni taekeuv ghae-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf narkhan paw par ghoflar-awr, Kaqdeqshav laer khawf kur-eu Eqmirshaqpar meuq-anr ir-awr, Aqmaqler tsawrjeuq-euq mirkhanq-anr hawr-eu, Haqzeqzor Taqmar meuq-anr jawr-eu Aqmorliv tsawrjeuq-anr deuvle-euq mae. Khoernar, Sordoq-euq sanqpaq, Gormorlav-euq sanqpaq, Aqdaqmaq-euq sanqpaq, Zeqboriq-euq sanqpaq hawr-eu, Zor-a laer khawf kur-eu Berlaq-euq sanqpaq-aq, Sirdmq ghaqlawq-anr dovle-euq mae. Aqyawfmaf heudeuq naeq-aer guirdeuv laer laeqhmq taq-euq mae. Erlamq-euq sanqpaq Sheqdorlaq-oq meur, Gawr-ir-euq sanqpaq Tirdaq, Siqnar-euq sanqpaq Aqlaqpeqlar, Erlaqsar-euq sanqpaq Aqliroq mae. Heu-aq, sanqpaq oeq ghaq gmler-awr, sanqpaq ngaq ghaq-anr guirdeuv laer ghae-eu mae. Khoerngae, Sirdmq ghaqlawq-anr tsirnav yawtawr-euq duqkhanq ghawqmyani jav-eu mae. Sordoq-euq sanqpaq hawr-eu Gormorlav-euq sanqpaq caev-euq mae. Caev-eu tsawrhaq tiqdeuq nav-aq, duqkhanq-anr ga anr-awr, dzerlar-euq deuq-aq, gawqjawq paw caevdav lef-awr caevdzeur-euq mae. Khoerngae, sanqpaq khoer oeq ghaq nae Sordoq meuq hawr-eu Gormorlav meuq-euq lafkhoer kharjav-eu pyurshuir myawqganq hawr-eu dzaqdzaq dawrdawr dawqtawvluf yurgeuf jir-awr dov-ir-euq mae. Aqyawfmaf Sordoq meuq-anr jawrluf-eu Aqbyaq-euq aqnyir-euq zaqyo Lortav-anr khawf nyaef-awr, Lortav-euq pyurshuir myawqganq khawf yurgeuf jir-awr dov-ir-euq mae. Aqbyaq Lortav-anr deuvkhof-euq. Khoerngae, caevdzeur-euq tsawrhaq tiq ghaq lar-awr, Heqbyaer tsawrhaq Aqbyaq jawr-eu gar garkawv khoer tsafgaq lar-euq mae. Khoerngae yamq-anr Aqbyaq-aq, Aqmorliv tsawrhaq-euq Mamqleq-euq arbawr bawrma deuq-euq dawqpae jawrluf-eu mae. Mamqleq, Ershaqkoq hawr-eu Aqneur-aq, maernmr pyeuf-eu mae. Aqha smq maernmr-aq, Aqbyaq naeq-aer cawqghoer taq-euq mae. Aqbyaq aqyawf-euq aqyuif aqnyir Lortav-anr aqcawq nae binyaef ghae-euq garkawv yagaq ngae, aqyawf-euq nymrkhanq-euq lafkhoer daefle-awr guirdeuv dzawnya taq-euq tsawrhaq 318 ghaq sheuq-awr, Daq meuq-anr keuvni taekeuv ghae-euq mae. Khoerngae mir uqcif paw, aqyawf hawr-eu aqyawf-euq kuirlaf zaqkhav deuq naeq-aer armur birpav-awr, aqyawfmaf-anr deuvler-euq mae. Khoernar, Daqmaqsaer meuq-euq arcar paw pyawq-anr jav-eu Horbaq meuq-anr keuvni taekeuv-euq mae. Khoermirnae, aqyawf bi yurgeuf-eu pyurshuir myawqganq dawqtawvluf yurkhof jir laf-euq mae. Aqyawf-euq aqyuif aqnyir Lortav-anr sheuqkhof laf-awr, Lortav-euq pyurshuir myawqganq yurkhof laf-euq uqtaf, binyaef ghae-euq zaqmiq aqbur deuq hawr-eu tsawrhaq deuq khawf sheuqkhof laf jir-euq mae. Aqbyaq hawr-eu Maqlaqkirsaqdaev. Aqbyaq Sheqdorlaq-oq meur hawr-eu sanqpaq nuideuq-anr guirdeuv ghaq-awr ghoflar-euq nar, Sordoq-euq sanqpaq, sanqpaq-euq ghaqlawq laer khawf kur-eu Shavbeq ghaqlawq-anr oe-awr, aqyawf-anr dzoerle-euq mae. Khoerngae, Saqlaeq-euq sanqpaq Maqlaqkirsaqdaev kaqmur hawr-eu aqgav dzaruir yur-awr hale-euq mae. Aqyawf-aq, gordui dui-eu Miqyaer-euq pirma khawf pyeuf-eu mae. Aqyawf Aqbyaq-anr dawq ngaeqghae naeq-awr aer-eu, Mq hawr-eu mir-euq yawsanr pyeuf-awr, gordui dui-eu Miqyaer, Aqbyaq-anr guiqlanq bif luf-ur. Gordui dui-eu Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf nawq-anr muir-eu tsawrhaq nawq-euq aqlaf-euq lafkhoer anaeq laf-euq mae. Khoerngae, Aqbyaq Maqlaqkirsaqdaev-anr dawqtawvluf-eu lafkhoer nae tserbymr tiqbymr bifnaeq-euq mae. Khoerngae, Sordoq-euq sanqpaq Aqbyaq-anr aernaeq-eu, Nawr ngaq-anr ngaq-euq tsawrhaq bi sheuqkhof naeqlaf-awr, pyurshuir myawqganq-aq, nawr yurgeuf jir-awq. Khoerngae, Aqbyaq Sordoq sanqpaq-anr heulof-aer aerkhof naeq-euq mae. Ngar ngaq-euq aqlaf bafdir-awr, mq hawr-eu mir-euq yawsanr pyeuf-awr, gordui dui-eu Miqyaer pyeuf-eu Yaghoe Miqyaer-anr sarjax dzaqtaq-euq ma. Ngaq nae Aqbyaq-anr smrmuiq bimuiq lar-euq ma laer nawr maqya aer paq-aer, nawq-euq myawq laer aernar-aq, saqkanr tiqkanr taef-aer khawf, saeqnawv arcav tiqcav taef-aer khawf ngar maqyur. Aerkhawf, ngar-aq, zaqkhav deuq nae dzaq-euq khoerdeuq maqngeur nar-aq maqyur. Khoeruqtaf, ngaq naeq-aer ir-euq deuq, Aqneur, Ersaqkoq hawr-eu Mamqleq-anr of-eu shaqbymr deuq-aq, aqyawfmaf yurghae luf-ur.